front. Is stop. Oh my God. Alright, you guys ready? Yep. Here we go, guys. I think it's flooded to hell at this point. Whoa. Nice. Tam był jeszcze jabłko tak ode mnie, no chuj. Wow. That is one lucky. Nagrywaj. Ale twardy jest. Gołąbek. Mały się przyjechał. Czekaj, położy go. Się zmęczy. Weź sobie sweterek, bo się spocisz. Nie jestem mokry. Ten ubrany sobie odpowiedzieć. Ale napierdziela. Ale zaraz stanie, bo ten opalił go zapala, wiesz? Oho, jest. O, bo ten nie... Teraz już koniec. Nie do... Ten ubrany to sobie chociaż pojeździł. Się naciągał. Ty już to wiem. Oj. Boki zrywać. No, cicho, oba dość. Nie. Będzie kopał.
Mamo. A on zaraz zapali, ty. O. Mówię? Już będzie. I znowu ten będzie. A ten nie. No to jak chyba tu padnę na mnie, pojedzie. Bo ten ubrany już 2 razy jechał. A ten tylko nie naciągnął. Już 2,5 minuty od pobrega. O. Nie mówiłem, że Ja muszę to złapać. a tego nie ma. Ale tego nie ma. Oj, leci. Leci cicho, poleci. Myślałem, że znowu ten pojedzie, a ten nie pojechał znowu. O ja pierdolę. Cyrk. I znowu kopi go. Jak flippy flap, kurde. A ten nie pojechał. Idzie ten już 2 razy, 3 razy jechał. Ten ubrany. This car, never drove it yet. Nope, I've never been on the van either. I never even gone for a ride on the van. Well, you can go on the van and you... Standard? No, it's automatic. The way it works is you drive at 2 feet and the gear shifts are the same as a car. All the way forward is park, 1 click back, reverse. 2 clicks, 3 clicks back is drive, you know? Okay. Okay. This one? Yeah, that's the gear shifter. Put on cruise control. Okay, ready? 3 clicks. First timers, well, at least driving. Feels good on a hot day like today to have that kind of wind on you like you're driving a motorcycle or an ATV. She's doing well. Put the brakes on! Harder! Harder! 2 inches. You need more than 2 inches. You shouldn't tell her about your penis size. She doesn't care.